naised. Õnnetusi juhtub. Osad jäävad püsti, osad mitte. Kuid tegu on meedesüsti spordirubriigiga. Põlva päevade raames toimus. Meediasüs sai endale ka nüüd ootan. Oli väga palju füüsilist tööd. Meediasüs teenis välja, meediasüs tegi. Tegime endale ka täiesti enda kella. Oh my god, tegime endale täiesti enda kella. Halleluja, Mihkel. Pea on tarkust täis. Kelbukaga sai ka sõita, linad kasvavad pikad. Toro Lari sai esimest korda kaamera ees olla. Kus päev selja taga? Teist korda. Teist korda.